Või noh, hakkab siis pihta või? Jaa, läheb. Ma olen timis. Noh, ma ei tea, ma panen jooksu kästest ra. Ma olen su juures sinna. Et jõu, siin Rustinel Gaming ja esitlen siis videokommuuni siin praegu. Et kuredi... Oh fuck, ma ei viitsi kakeldada, aga au, mine muffi tura. Kõik jooksid mingi ühte kohta. Tura, see ei ole normaalne. See vena on juba mõõk või? Ma siin armorit ja kuredi ma seda... See läks keskele või? Ma olin, ma olin selja taga. Keegi tuleb mul lampi koju, what the fuck. Vargad, ma arvan. Noh. Kas teis maa võtma? Oh, ma ikka tõmblen. Kas see kaob ära, kui ma kast selle saan? Oh yeah! Ah, ka, kog mode on up. Kog mode on up. Sa rekordima ja pande. Ma panin, mine muffi, mis asjad ma see kord sain. Ma sain vibu ja putsid ja leeksid ja see, heli. Ah, okei, okay, kog ma vaks liikuma, keegi ei ole. Damn! Väga hea. Läksin puu otsa, viskusin endale selle. Tead küll selle. Jah, Ender Burley viskusin puu otsa, nüüd ma saan oma armorid asjad siin rahus peale panna. Miks ma kaotasin mingi nooli lampi? Mul kaotas 64 noolt lampi ära. Kus sa 64 noolt said? Ma korrasin kahest chestist. Mul oli mingi 76... Võidu, kas ma kala annaega püüdame? Võtta aega ahvalt. Oh, aga ma filmin, et jah, et siin Rustinel Gaming ja videokommuun. Olge tere kõik, kes siin on. Halloo. Ema, ma olen telekas. Jee, kas ta on telekas, ETV-s raisk. Ei, 25. detsembril umbes kelle ühe paika näetan ETV-s. Oi, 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 Krisu äkki nüüd see killi. Ma sain nii head asjad endale, lihtsalt sai kujuta ette ka. O, kuule, tee mis teamworki. Ma luban sinu võitu, kui ma enda iseks. Ai, ma võtan oma laavabuketi välja. Come on, keegi tahab me järgi. Tõrja, sest kohe vibu. Ma tapsin siin gamer ära, tal oli nii haiged asjad lihtsalt. Ei tea, mul praegu lähen Jason üle maha. Oi, põljad. Keegi jälitab ka mind? Bännis on selle taco kast ära, mingi... Ah, game mood HD oli korrab sees. Ma ei tea, kus ta ka... Ei, ta on siia maani sees, aga... Leit. Fuck, ma tahaksid näha, mis see tüüp veel leides nagu või sai. Ma tahaks mingit... Oh, kena lag oli, kena lag oli. Ma tahaks mingit safe place korraks. Fuck, okei, siin on liha. Nii, mis ma sain? Mingid mõtetud armorid. Weakness, huvitu, kas seda saab visata, või? Chain armorid, rämedalt, stikke. Iron swordi juurde. Iron chest plate, yes. Kuule, kuidas see nii käkkus ära tapab? Tavaline iron mõõk. See oli mäge, vä? See oli haige. Weakness juba mu kõrval, et saaks seda loopida seda sellega käba. Ah, nii. Oi, fuck, mis mul see käes on. Ma nägin kedagi seal enam. See on korralikult ta. Ma ei saa seda korralikult, see kukub ise ära. Ise kukub. Ma ei pea midagi tegema, see peaks. Oh, tuleb teie üks kord, ei ole. Oh, Sten, sa oled elus või? Viimane kord, jah. Tegelt. Jaa. Mis? Oh, ma võtsin zombi, kellel on kõrma Iron Mööb käes. Tegelt. Jaa, ma pöökeen end. Ope zombi. Võin selle, pikenduse. Kõrvus oleks võin selle sinna kõrvale. Oi, blää, ma näen kõige. Ma näen, et sa näed kõige. Sa näed, et ma näen kõige või? Jah. Mingi ta nimi on Müür. Ma olen ta pea kohal tegelikult, aga sa vist mind ei näe. Ta kardab mind. See on lõksus. Oi, blää, kuidas ma... Ai, ma tuleb hea mõte. Ma nülin ta skalpi ära. Sa oled mingi kaugel tõest. Ta pääseb ära. Ei pääse. Sa võid üle vee mine kohta. Oi, fuck, seal käib mingi fight ju. Jaa, siin käib... Jaa, ta suri ära, siin on mingi kristo. Ja see paune. Ja see vait, kas on? Ei noh.
Kristo saab surma ennastes. Oh, ta seisab paigal siin nurga taga. Kurra! Mida sa tegid? See, miks see nii fucking vähe lendab? Mõtlesin, et see lendab nagu mingil... Saad surna või? Oh fuck, keegi jookseb seal mingi asja. Sul on knockback või? Ma ei tea, mis asja mul on. Lükkasid teemale täiega. Ei, mul ei tohiks olla knockbacki. No jookse, ma annan talle natuke maad joosta. Sa pead sisse ja sa asja pandu või? No, chest ei jõudnud kõvat, okei, see on tühi juba. Stai on väga mingit tüüpi, täiega tüüp põgeleb nii jõudselt ära lihtsalt. Ma loodan, et mingi Diamond Falliga tüüp mulle vastu ei tule nappi. Kui ta jääb taga mingisugune tüüp, kellel on kõrna rail armorit enne. Kullast armor. Tahaks ära tappa. Pada. Mets hakkab vaiks põlema. Aga tegelikult, kas juba rämedalt tükkeldama? Mis sa saad sellest, et see põleb? Ma ei tea. Inimesed põlevad. Ma saan, mul küll mingit läägi sellest ei ole praegu. Mul veel ei ole. Veel ei ole, jah. Veel ei ole. Ma arvan, et see oli selle suure puu pärast eelmine veel. Ja vaata, kui lehmi ka oli sul seal. Margo, sa oled elus veel või? Jaa. Ma ootan aega. Ma näen selle enda enne. Mul on rämedalt süüa, mul on mingi full iron armor ja kaks ender pearli põgenemiseks täiesti rets. Igati rahul. Sesse, ma spek... Mul näitab Margo maa sest kinni või? Ei ma... Checkin chesti tulega. Mul hakkab vaikselt tükeldama juba. Avastan läppi. Mul hästi, et keegi leiab. Kõik on tühjad. Nii lahe koht on leidnud siin. See on päris lahe mõpp. See kui ma chesti leiab, ma pealtin, et ma olen punkti maha sõnnud, et... Kas keegi jälitab end? Not yet. Teed taad ühte veel teha või? Mis see kult nõund teeb? Oh shit. Oh, pange väiksemaks veits. Video käib. Oh väh, mis see kult nõundeb? Jesus. Tahaks kedagi leida tõsiselt? Tere, mis see kausiga teen, kõik põrjus. Oh, kes seal oli? Ale. Mul see mingi player oli kuskil kivi üle. Aeg jookseb siin. Oh, kuskil kaugel on hästi suur puu mingi imärik. Keegi on selle ära juba käinud või? Hunger, okei. Tõra, kui ruttu siin näljaseks jääb. Jaa, siis siin kõik mingi kiiri jooksevad, noh. Oi, keegi see surma. Kes sõi? Killed. Kristo sai surma. Oh, see, keda ma taga ajasin. Keda sa ennem taga ajasid. Sa ajas mind taga ju. Kšš, lampi karjub. Ma sõin Minecraftiga. Ma sõin Minecraftiga. See mul nii palju paska saanud, noh. Mida fucking rauha kandida. Ma näin kedagi. Oh, üble. Järgmine offer. Ja ta kõnnib nii rahulikult ka veel. Jou mees, mis teed? Hõbe! Oh, nice! Näite, mis ta sai siis. Või mis tal oli? Oh, tal oli kaks... Oi, tal oli Diamond Sword! Aitäh! Nii, ja siis tal oli veel kaks Diamondit. Suksid asju saate, ma pole mitte munnigi saanud. Peaks oma kõik mingid... Mõtetud armorid, mida me kasutame, peaks need kõik kuskile ära viskama peitu. Anna mulle. Sa oled elus ikka veel või? Viskid sestile, see on uusi asju. Kellegil mitu relvi on või? Mul on räigelt relvi ja armorid, jah. Mul on armorid leinud, sööker on leinud, aga ma pole absoluutselt leinud kuradi relv. Sa oled elus või? Sa oled kahekes elus või? Ei, ma ei tea, siin rohkem neli tükki vist on elus. Kirjuta, kes elus on. Eli vendel elu. Karvik on.
mis on? Tüü! No. Ah, fuck. Võta üles! Võta üles! Oh god! Ta kas teine ka elus või? Karvik on nüüd! No kolmekesi tapati küll ära selle venna ju. Mis kellegi keskel ei tulnud? Keskel ei täiega häid asju. Diamond mõõk on keskel alles. Ei olnud, ma vaatasin kõik chestid üle. Ei, ma panin uued asju. Okei. Võtan, viskan mingi crappi minema. Mis ma... Enderman, lava. Oled vee ära pand või? Enam seda kitsid ju. Kas siin on random generated mine ka või kõik on mingi otstarbega? Ei, nii saa ma ka neid seal. Ah, siit ma igal pool ikka igasuguks rooni. Ma ennem läksin ja ma olin kinni täiesti välja ei saanud. Oi, see vend saab kohe Diamond Swordi kätte. Kus ütle? Littu, mul juhtus täpselt sama asja nüüd. Ta ei ole veel siia chestini jõudnud, aga ta... Oh, thanks, see. Tuleb tele mind välja. Jah, ta vaid Diamond Swordi läinud. Ma ei saa enam välja. Kas see... See GOG sai või? Jah. Oh, thanks, sa mind välja teleda ei saa, ma jäin mingi auku kinni. Kohe. Otsi mind üles ja siis pane mind ääre peale. Oh, thanks. Oh, kus ma nüüd olen? Spawn. Ah, sa tõid mind siia. Nahk, sa tegid. Noh. Siin on täiega asju, aga noh. Või noh, tähendab üks vend, kellel on täiega asju, kui ei tapa seda. No jah, mille mul tapan lähen löönda kui lihaga vastu peas või. Mulle enne sama jama, mul ainult sõi oli mul ja püksid. Siis tuli mingi vend Stone selle sordi tapas ära. Oleks mul mingi relvgi, ma oleks nii õnne. Jaa, täpselt. Mul on armorid olen saanud. Söökel on läinud kuldse donut särgid värvid, aga ühtegi relva pole. Mõned olid, et sa välja klitsid, aga ei saa ju. Gunnar tegi jumala hästi, üks vend tuli jälle peale ja mingi full setiga, see vend nagu hakkas seda põlema panema Gunnarit, eks pani ennast põlema, siis Gunnar põidab seda weaknessi ka veel vaata, eks seda potiga, eks, ei stoppis ära ta. Ma näen praegu zombid, kellel on iron shovel käes, no. Jah, see ongi nii. Ta võib droppida seda iron shovel, kui sa ära tapata. Võtta, ma pean sööma, mul on täiesti. Võtta, sa leiad mingi zombi, kellel on mingi iron full selles ja iron fast, või iron, see diamond. Zombie tuleb see peale, Diamond peale. Kas see on mingi, siin on nagu mingi final mäng ka või? Ah? Sest mõtled, et mingi... Nagu kolme mängu kokku peatab üks võitja või? Oh, mis juhtub? Parem oleks, et seal üleval mingisugune Diamond chestplate on. See GOG on mingi OP. See GOG on OP. See kämpas, ma mingi läksin rahulikult sinna vee alla, see kus see salane koht on, see on omale vibu just. Mul oli 5 nood ka, õnnelik. Strongest, selle strong mingi... Aa, okei, see Christian versus GOG või? Kas see GG teadis mind kämbalt ei saa? Täiesti, see ajab kettasse, see ajab kettasse, noo jah. Mis sul juhtus? Ma ei saa siia, ma olen siia alati saanud ja nüüd kui vaja, siis ei saa siin minna. Nii. Kuule, Fankus, kui sa ütled, et kõik läheksid keskele, vaata, sa pane mingi mets poolel põlema, vaata, või pane lauat igale poole. Mul on juba. Noh. Soga siin. On ikka, end. Skunni on sulnud või? Tuleb veel või? Skunni tuleb. Üks pela tuleb veel. Seda ei võetudki ära. Saad aru, ma leidsin nendele Diamond chestplate'i praegu. Noh, nice. Liikugi keskele. Mõt taimad püksid, mul ei arv. Nii. Ma sest just vibu ja see vend tuli selja tagant. Leap of fate. Tapa ära see GG vihkad. Jaa, palun võida küll, Kristen võida. Ta võid. Margo nimel, reisk. Mida? Margo nimel. Amigi läksin minema, ma olin ahku vaata, siis ta hakkas mäng pihta. Ei saad mängida. Oh, aga mis asjad sellel on? Tal on Diamond Sword vähemalt. Ja mis tal veel on? Golden helmet. Nüüd ta võis siin stuff minu kes saada, et mul oli see potion, see stronger mingi potion ja... Ja siis mul oli mingi viienda enchantmenti, mingi chestplate ja diamond püksid. Ma tapan selle tüübi skilliga ära. Ei, stiiliga tähendab, tahtsin öelda, mitte eks skilliga. Skillis võib olla. Skilli mul väga pole, jah. See vend on keskel, tule ka. Tavai.
teles või? Mine snipida ära või vibuga, kui sul on vibu või? Mul ei ole vibu. Ah, kurat. Mul on vibu. Aga mul on selles Tender Pearl ja... Ta on... Aa, teleportid ära või? Põljaneb. Viski see pärl siia ülesse. Siis kui spämnid siin üleval. Oh, Kristen. Aa, sa olete selja taga või? Oh, fuck. Mul on nii vähe elu siia oota. Regenerate. Sul on creeper selja taga. Nom. Jooksee! Väga hea, nii. Oh, süda taub. Ämblik, kus sa oled? Ootame siis asja, mis ta põletab. Aa, see olid sina. Kus ta on nüüd? Yeah. Lihtsalt disappearne. Oh, selja taga lambist. Mida värki? Ma ei saanud teda rünnatagi. Ta lihtsalt hüppas, lõi. Lihtsalt siuke tüüp. Mingi OP vend ju. See vend, kas häkib või ma ei tea, mis ta teeb. Terve aega otsin, tüüpi pole lampi. Siukest häkib pole olemas, siukest häkib pole olemas. Nojah. Ja ikkagi. Ma ei saab seda samamoodi. Ma mingi lihtsalt vaatan, chesti tüüp on seal kuskil maa all seal, kuhu saab minna. Tüüp on lihtsalt lampi seal ja mingi... selja taga ja tappis ma ära, noh. Oh, mis see servu on? Täis midu või? Ei ole, uus servu. Uus restart, joini nüüd. Vast sama või? Panin just start. Sama õppa. Jaa, sisse. Lambist. Jälle mingi keik õhus, näe. Jaa, see rämeläeg. Jaa. Ma ei tea, ma arvan, et ma lõpetan siin ära selle videoga. Või teeme tõest veel või? Oh, ma näit... Üks mäng veel. Okei. Ma tulen join teie tiimiga. Ma näitan pigem vaatajad ehitist, mis me siin oleme teinud. Teeme viimaseks mingi salajase tiimi ja siis tõmbame kelle ellu jääma. Ja siis tõmbame selle GG moodi maha. Ja see on OP vist. Ma võin surra ka esimesena kasvõi siin tiimist, aga pesid see GG mood sureks. Teie nimi ei ole GG mood, on GOG mood. Ei on gei. Kirjutage kõik see hard join ära. Ei on gei mood. Aa nii, ma olen punane. Põhimõtteliselt, mis ma siin näitan praegu, on siukene elutöö, mis me siin oleme ehitanud. Sinna ehitame me kolossiumit. Minecraft on elutöö. Jah. Siin on rämedad müürid. Päevi võtnud aega. Siin on väike village. Mõned majad ehitatud. I'm loving it. Siin on minu kodu. Oh, mis ta mäng hakkas? Hakkas, jah. Tule, ma julge chestid juurde minna, ma kannan seda, mis on surra. Ai, kohe hakkab. Tahaks minna nii väga chestid juurde, kui ma kardan, et see on surra. Enderman on! Üks chest läheb. Creeper tõmbas kellegi kohe algust, laksu sisse. No mis toimub? Juba vennad surevad. Miks? Nojah, ma ei saa nii kui nii joinida teiega sinna. Okei, seal keskel mingi räme fight käib. Oi jah, mida farmoreid selle tüübil on. Ikki follow mind, ei follow. Tule ulme lääga nii kui siin serveris. Oh, mul on vibu ja nooled olemas. Sama. Ma ei nafk. Oi, teeme vibukate kuradi koostööd, noh. Ma olen baconi... Oh, üks lapamend. Ma olen baconi sildi juures. Ah, ma näen, Marg on seal. Kõrvuta keegi mu juurde. Lähme võtame baconi. See on mingi lõks või see ongi free bacon? Free bacon. Kus ma tulistan? Kas ma lasen seda kuldsete pükstiga poissi üldse? Oh, su selja taga tuleb üks vend. Ma ei tea, keda nüüd lasta, kumb on. Sa siis teine see Assassin's Creed või?
Mina vä? Kyllä mulle, kas ma, kelle lasin? Aa, ma lasin lehma, poh. Mä en tiedä, kas sä, kas sä ajat kielikin takapilakult vä? Oh, yks ei, ma sain surma kohe, ma olin ahk, surma. Aa, siinä. Jälle. Ma kaitsin oma Pekkonit elu hinnaga. Ma nägin, kus sa jooksid, Kristian? Sa oled, Margo, mis sa olen ainult Pekkon vä? Ei, ma olen Pekkoni maja juures. Kuidas ma selle vibu laskmise ära lõpetan, kurat ma raiskasin nüüd noole. Vajuta number 2 või number 1 või mingit uut nuppu võtta. Mingit uut nuppu mulle. Ja kuulete, ma lõpetan video ära siin põhimõtteliselt, et jah. Thanks, et vaatsete ja nägemist. Noh, ma vist segasin vahel. Ei, no te võite head aega öelda praegu näiteks. Head aega. Ja siis kui ütle. Siis on, tuleb siit Halvast. Video. Kuidas ma selle peekoni masina tööle panen? Peekoni masina, mis sa ajad? Jaa, ma...